Susuruka Sports TV televiziyo ya buri wese. Nkomeje kubifuza kugira ibihe byiza ukomeje kudukurikira kuri YouTube yacu yitwa Susuruka Sports TV. Twizere ko mukomeje kumererwa neza cyane. Tugiye kubagezaho amakuru ariko uvugwa mu mikino. Reka duhere mu mikino ya FEASSA iri kubera hara mu gihugu cya Tanzania, aho ikipe y'abakobwa ya PSB Huye ihagarariye u Rwanda mu mupira w'amaguru w'abatarengeje imyaka 20 yageze muri kimwe cya kabiri kirangiza mu mikino ya FEASSA 2026 nyuma yo gutsinda Nyakashi yo mu gihugu cya Kenya igitego kimwe ku busa ikuzuza intsinzi eshatu mu mikino ine. Ubwo rero FEASSA kuri iyi ekipe ikomeje kwitwara neza muri iyi mikino ya FEASSA ikomeje kubera hariya mu gihugu cya Tanzania. Tukiri muri iyi mikino ya FEASSA kandi reka tubabwire ko abahagarariye Ministeri ya Siporo, Ministeri y'Uburezi ndetse n'ishyirahamwe nyarwanda ry'imikino n'umuco mu mashuri FRCS bakurikiye umukino wa FEASSA 2026 wahuje SB Kamonyi ndetse na Ulu Community yo muri Tanzania muri basketball. Uyu mukino waje kurangira ikipe ihagarariye u Rwanda itsinze amanota 96 kuri 33 nabo bakomeza kugenda abitwara neza. Mu nyemero twerekeze no mu makuru ari kugenda avugwa muri transferi by'umwihariko ikipe ya Manchester United itangiye ibiganiro hagati yayo na Bruno Fernandes kubi ijyanye n'amasezerano mashya. Ni nyuma y'uko rero ikipe ya Galatasaray yo muri Turukiya yari yifuje uyu umukinnyi kuba yaza kuyikinira. Iyi kipe rero yo muri Turukiya Galatasaray yari yamwemereye umushahara wa miliyoni 20 z'amayero ku mwaka, ariko Fernandes we agaragaza ko agishaka gukomeza nyane ikipe ya Manchester United hara mu gihugu cy'Ubwongereza. Bruno Fernandes aracyafite amasezerano azamugeza mu mwaka wa 2027 aho ashobora kongerwaho umwaka umwe agakomezanya n'ikipe ya Manchester United. Ku munsi wo kuwa kabiri nibwo rero ubuyobozi bwa Real Madrid bwerekanye umutoza wa Real Madrid akaba ari umunyaportugal Jose dos Santos Mourinho, aho rwose yaherutse kugirwa umutoza w'iyi kipe agashyira n'umukono ku masezerano hazamugeza muri Nyakanga 2029. Uyu mugabo rero yaherukaga muri ikipe ya Real Madrid mu myaka 13 itambutse, aho yabaye muri ikipe hagati y'umwaka wa 2010 na 2013. Icyo gihe rero yahejeje ikipe ya Real Madrid igikombe bitandukanye mu Champions League, igikombe cya Champions Espagne, Copa del Rey hamwe na Supercopa de España. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal naryo ryatangaje ko Patrick Vieira ariwe wagizwe umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu ya Senegal y'abagabo asimbuye Papetiao wirukanwe kubera umusaruro utari mwiza yagaragaje mu mikino y'igikombe cy'isi cya 2026. Jean-Claude Girumugisha wahoze mu ikipe ya Al Hilal yo mu gihugu cya Sudani kuri ubu rero yamaze kwerekeza mu ikipe ya Al Ahly Tripoli yo muri Libya. Girumugisha rero akaba ari nawe wabaye umukinnyi w'umwaka muri shampiyona y'u Rwanda umwaka ushize w'imikino. Muri ikipe rero asanzemo Fiston Mayele uherutse gutandukana n'ikipe ya Pyramide. Ikipe ya Juventus do Turin yamaze kumvikana na Tottenham Hotspur mu rwego rwo kwibikaho Vincaro. Uyu musore rero akaba yatijwe muri ikipe, ariko gusa harimo n'amahitamo yo kuba bamuhugumana burundu mu gihe baba bumvikanye ku mpande zombi yabo umukinnyi ndetse na ekipe. Reka tunababwire ko kandi rutayizamu w'ikipe ya Manchester City Jeremy Doku w'imyaka 24 kuri ngo yamaze kugira imvune, aho biteganyijwe ko rwose umukino ufungura English Premier League atazawugaragaramo n'umukino uzaba muri weekend tugiye kwerekezamo, aho rwose yagize ikibazo cy'imvune. Ubwo no kumutegereza mu yindi mikino itandukanye hazabasha kuba yakina muri rusange. Umunyezamu kandi w'ikipe ya Tottenham Hotspur. Susuruka Sports TV televiziyo ya buri wese. Reka tubabwire ko kandi umukino ya basketball ikipe ya Apr Basketball Club yaraye itsinze ikipe ya Patriot Basketball Club amanota 117 kuri 91 mu mukino wa mbere mu yanyuma ya kamarampaka mu guhatanira igikombe cya shampiyona y'ikiciro cya mbere muri basketball 2025-2026, aho uyu mukino wabereye muri Big Arena. Kuri uyu wa kabiri twasoje umukino rero wa kabiri
uteganyijwe ku wa kane tariki ya 20 Kanama umwaka wa 2026 muri Big Arena. Ni ikipe rero ya Apr ikomeje nayo kwitwara neza cyane by'umwihariko dore ko mu gutangira RSSB Tigers yari yayitsinze mu mikino yo gutangira, ariko nyuma iza kuyigaranzura itsinda indi imikino ikurikiyeho. Ubona ko ari ikipe ya Apr iri kwitwara neza muri iyi mikino ya basketball. Reka tubabwire ko kandi ikipe ya Al Ahly yo muri Saudi Arabia iri kubandanya cyangwa se iri kurushaho kugenda yikuraho abakuze by'umwihariko muri ikipe ya biragenda ibakubura gake gake nyuma yo kwikuraho kansero. Undi utahiwe nta wundi ni umukinnyi wahoze mu ikipe ya Real Madrid Karim Benzema, akaba rero n'uyu nawe ikipe ishaka kuba yamusezerera, ariko ikipe ya Al Hilal iravuga ati turakora ibishoboka byose kugira ngo reko yakumvikana n'umukinnyi abe yabavira muri iyi ekipe. Niba hari ikipe yaba rero yiteguye kuba yamutwara ikaza ikamutwara, ikipe ya Al Hilal rero irashaka ko Karim Benzema bakanira ku masezerano bafitanye bakumvikana kugira ngo babe bayesesa nkuko byagenze kuri kansero. Ariko Karim Benzema baravuga ati reka muvuge muvuye aho, we icyo ashaka no kuba bareba biri mu masezerano y'amafaranga yose arimo bakaba bayamuhereza kugira ngo abe yagenda ave muri iyi ekipe. Ikipe rero ya Al Hilal impamvu ishaka ko Karim Benzema ava muri iyi ekipe nuko yamaze kumvikana na Olivier ukina mu ikipe ya Aston Villa, aho we yamaze kwemera kuba yaza muri ikipe ya Al Hilal. Ubu rero ikipe ya Al Hilal ikaba ishaka ko Karim Benzema yasohoka muri iyi kipe. Ubwo rero ni gikomeje kuganirwa ku mpande zombi kugira ngo arebe ko yava muri iyi ekipe, ariko akavuga ati muri amafaranga yose mbashe kuba nabavira ahangaha. Susuruka Sports TV, televiziyo ya buri wese. Mu yandi makuru ari kuvugwa kandi katubabwire ko amakuru yamaze kujya hanze nuko mu rugo rwa Christina Stella ndetse n'umutoza wahoze atoza ikipe ya Manchester City Pepe Guardiola ngaruko rwose bitameze neza mu rugo, aho kuba ari muri iyi ekipe byagize ingaruka ku rugo rwe, aho byabaviremo ndetse no guhana gatanya, dore ko kandi mu byari byatumye Pepe Guardiola ava mu ikipe ya Manchester City aruko umugore we yavuze ati kuki uri guha umwanya ekipe kurusha kuha umwanya umuryango muri rusange, dore ko umuryango we uba nyine muri Espagne. Ariko akavuga ati nugushakisha amaronko, ariko bingi bikaba nyine byaraje kumuviramo kuba yahana gatanya n'umukunzi we Christina. Ibi rero byagize ingaruka ku ikipe ya Manchester City kuko haro igihe Pepe Guardiola yegeze gucira ku mayange abakinnyi be ko umurugo rwe bita ameze neza n'umusaro nawe ugenda biguru ntege. Mu ikipe ya Real Madrid umutoza Jose dos Santos Mourinho ariko rwose agaragaza ko mu ugukina kwe mu ikipe ya Real Madrid kugira ngo abakinnyi bose babashe kuba bakitwara neza cyangwa se bajya mu kibuga, ubwo ndavuga abakomeye harimo Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham ndetse na Diamond, nuko agomba gukina 4-2-3-1. Iyi systeme rero ngo niyo ishobora gutuma abakinnyi bose babasha kuba bajya mu kibuga muri rusange. N'ubusatirizo bwa Real Madrid bashaka ko bwe buzaba bukomeye, ubwo rero nuko nkuko bashobora kuba bakina kugira ngo aba bose bashe kuba bajya mu kibuga bagakina ndetse bakabatanga n'umusaruro muri rusange. Mu yandi makuru kandi ari kuvuga ngo ikipe ya Manchester United nuko iyi kipe iri kwifuza cyane umusore Carlos Baleba, akaba rero hari umusore ukina mu ikipe ya Brighton and Hove Albion mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse na Manchester United akaba ari mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe ya Manchester United rero ikaba yitwaje miliyoni 75 z'amagero kugira ngo berebe ko yakegukana uyu musore, nkuko rero byakomeje gutangazwa na David Ornstein ukomeje kuba hafi y'aya makuru kugira ngo arebe ko uyu musore yakekezwa muri ikipe ya Manchester United. Gusa ikipe ya Brighton and Hove Albion yayibidiye amafaranga yayanzeyo iri gushaka byibuze asaga miliyoni 100 z'amayero kugira ngo ibe yarekura uyu musore. Manchester United nayo ntisinzira irashaka umusinyisha byibuze mu masaha 24 ari imbere ndetse n'amasaha 48 kugira ngo abe yakerekera Old Trafford. Ndabashimiye cyane mukomeje gukomeza kubana natwe by'imurako mu makuru atandukanye ya siporo tubagezaho. Iyi ni Susuruka Sports TV, mukomeze kubana natwe cyangwa tubagezaho amakuru atandukanye bari kuvugwa hirya no hino. Ndabashimiye cyane, nitwa Estashe Musabyimana. Susuruka Sports TV, televiziyo ya buri wese.